Takamém kumríksudung ngok Majuli ko Cycle Vlog sopé. So guys, séko séko ngok video sém kala duji, please like, comment, share, okay, subscribe pénamém mitpan siyoka. So guys, ngolu siro gídak Dekasang, odokké ayang kum, odokké mépo kum, appíngém ngolu dekhai biyé. Odokké séko séko video dém kala duji, please skip mapé kal. Odokké he Bastob Vlog. Hi. Ngolu lékop gídak ngonyi ané siro, finally. Cycle gato Rock Rider cycle, একদম মজাকে দুয়োটা গৈ আছো আজি first time. গৰমলে vlog বনাই গৈ থাকিম। ব'ল, হা? Let's go. Guys, ngolu supak dugla dugla gíla gíla ekta moja location ekta pai asu. So guys, the location kato appíngé. Odokké ngolu cycle rider bí ngolu ríksuyé Majuli sokké, émpé famous na YouTuber. Odokké ngolu dugla dugla ekdom boriya locationত গৈ আছো, odokké Bastob Vlog bí lédu lédu bí dugla gíl gídung. Odokké guys, katíl dutoka video appíng skip mapé. Guys, ngolu supak dukpíng ebo goromo odokké supak ngolukké Cycle Rider Vlog bí robo lamba toyal dung émda. So, odokké ríksuye bong ajjoko bomílo. Odokké video dé enekua moja ebo né siro kala dulaka video skip mapé. Odokké kai ngolu duktíl gílai, bal bro lamba toyal dung émda. Chalo, let's go. Guys, ngo dugla dugla. So, Cycle Rider Vlog finally ngo ríksutakbo. Okay, supak ngolu lékop dugyé. So, Cycle Rider Vlog wala. Bro, ki khobor? Oh, in 200 meters, turn right. Dugla dugla ngolu. Bon mane goromo sariali bo ngolu dukpíto karon sé bí putuki sokké mane bí dugla gídung, kintu ngo location hédar démna kinmai, supak séna ríksu kaman suta. Gari aise. তাৰপিছত bro, আমি এতিয়া অলপ গেইন হ'লো। অলপ অলপ গেইন মানে ngo bro, supak kanggo boka gíyé. Ngo mane silo video kai mo কাৰণে. Ajo na tau jadi kai. গৰমৰ সময়। Odokké nolum gíboyé Dekasang. Take the second right, then make a U-turn. Okay, ngo gíbo mane town dekhai bo bajjo. Chalo, odokké bro, supak sir ngolum finally ngolum dukko bol kaye goromo sopé, goromo sém. Odokké supak video dém skip mapé appíng kala dutoka. Chalo. Ngolu goromo finally pítakbong guys. Odokké goromo তিনিআলি গৈ আছো। Cycle rider এইটো গৈ আছে video বনাই। Guys, ngolu duktíla kanggola dung goromo sém, odokké supak ngolu Dekasang resort pé gíyé, odokké mépo kum ayang kum appíngém dekhai biyé. Odokké Cycle Rider Vlogs bro ngolukké lagai agote dugla gíl gídak. Odokké supak ngolukké গৈ আছে আৰু। Hi bro, কি খবৰ? Hi. So guys, ngolu supak dukpíla dukpíla he ngolu Sitadar Tiniali émdupé. Odokké supak ngolu dukpídubong. Finally, sé location dokké. Odokké he kato. Ayang kum palu. So, finally supak ngolu pídan kaho. Odokké video appíng skip mapé kato. Odokké he Cycle Rider Vlog cycle dé. So, kato. একো ব্ৰেক চেক নাই, বিনা ব্ৰেকত চলাই আছে। তাৰপিছত এইটো মোৰ চাইকেলটো চাই লওক। Supak কিবা একটা কিনি আছে, so, ৰখ। আমি ফাইনেলি আহি পালোঁ। এতিয়া গৈ আছোঁ আৰু। ব'ল, সোমাওঁ আৰু। গেটত সোমালোঁ ফাইনেলি। এতিয়া আজি ফাৰ্ষ্ট টাইম mépo kum aisu. So, kato. Mépo kum sé aropé mépo dungkandak jaga dusé. Mépo kum ami émílo tani kapil mépo kum émna minlíkta, mépo kum sok minlíknam karon dé angudak, so karon so mépo taniyé dungkano dak, édémpila pak sé mépo kum émlíktupé ngok mote. Odokké so kinmang kapil émlíktu son, kintu ngok mote édémpé. Toba létí koba tusangkar kai kato. Odokké gídung gídung kapé kobarém tusama bíen ngol tusang ngol dana. Sé ekdom room number 1. Okay, guys, finally, ufa. Oh, bhai sahab. Aji first time sémpé mébo ukum sopé gínamé. Odokké guys, séko ko mébo ukum sop gítak ji appíngé émpé kindungai pé kapé duji. Odokké sémé pabona. Odokké ngolu supak sokko supak dugyeku ngolu ayang ukum. Odokké kai, ayang ukum tém supak nolum ngolu dekai biye. Chalo. Guys, finally supak ngolu ayang ukum píngdubong. Chalo. Ngolu gate bahir sé. Kato, guys, ayang ukum sé aropé dungkano da. Ukum ru sé totally dungkane. Kato, sari square dé ekdom dhuniya poribekh. Ísíng kaiga tenmanola dungkan da. Guys, supak odokké appíng sé ayang ukum sém guri gurila kanggo polai. Guys, ano ringolum duglena kapola bhai. Oh, bhai sahab. Ano rise kato. Guys, ngo appíng émpé kal dupa nolu supak ngo ukum sadung. Odokké ayang ukum sokké ngolu supak ngolu mane motalok tani iktangko riksuto bairokké. So bí okolokké supak ngolu ajjouko kangkin supolai. Okay, भैया, आप कहाँ से हो? हम तमिलनाडु से। अभी माजुली आके कैसा लग रहा है? माजुली तो बहुत अच्छा है यार, सच में बहुत अच्छा ना? बहुत बढ़िया है। हाँ, लोग भी बहुत प्यारा है, हाँ। सब अच्छा है, सब दोस्ती जैसा है। वही तो। आपका नाम? मेरा नाम तमिल है। तमिल। तमिलनाडु से आया है और तमिल नाम है उसका। हाँ। Bhaiya, bí kai aipé so gíla ngolukké mépodung émda, ayang ukum so dula. अभी कहाँ कहाँ पे आप जाएगा? हम अभी मेघालय जा रहा हूँ। Supak bulu Meghalaya gíyé émda, odokké bí sémípé ngolukké kémpé gígol kanggone, odokké आप क्या पैदल से आया है या गाड़ी से? नहीं, पैदल से तो नहीं होएगा, हम ऐसे ट्रैवल कर रहा हूँ। हाँ। गाड़ी में, ट्रेन गुवाहाटी से, फिर यहाँ तक का तो फेरी, फेरी के बाद ऐसे। Supak nolu kato bopa supak séko séko asin bokko mépodak je édémé appíng ilangka so asin méponam démpé imílo appíng asin mépodak. Odokké so bím ngolu Misingpé agom ako lumoye. So, मैं हम लोग का मिसिंग भाषा में ना, को नमस्कार माने जैसे कि स्वागत करता हूँ, हिंदी में ऐसे बोलता है ना, हाँ, हम लोग का मिसिंग में kumríksudung, हाँ। Kumríksudung, आप सभी को बोलिए तो। Kumríksudung. Kumríksudung takamém. So, kangkanopé luduk bí agom sém odokké ngolu, आपको हम हिंदी में एक भाषा पूछेगा, वो स्वागत करता है, वो इसको तमिल में आप लोग का भाषा में क्या बोलता है? बोलिए। वो, वही तो, स्वागत का, उसको आप तमिल में कैसे बोलते हैं? स्वागत के लिए तो पहले हम लोग का सभी एक ही था, जैसा वणक्कम, हाँ। वो सब चीज में आ जाता है। वणक्कम बोलने से आप नमस्कार या welcome, welcome या स्वीकार करने से सब कुछ एक ही में है, वणक्कम। हाँ। So, tatto édémpé émda émda, odokké supak bí odokké sokké ngolu yamporo bulu gílenyékubo émda, odokké sokké gíla bí Meghalayapé gíyé, odokké siro ngolu sok ayang ukum sokké ngolu mane supak ngolu gíyékubong, ngolukké supak time dekko idubong, odokké so, आप खाना खा लिया? नहीं, नहीं, और खाना है। हाँ। Abin domar émda, dong abe odokké, video appíng skip mapé kal dulangka so odokké, sagobong, so. Finally, ngolu ayang ukum sokké ngolu gílendakkubong. So ngolu বহুত time আমি ৰখিলোঁ। তাৰপিছত so ngolu Tamil Nadu bok tani ektang kori ruksuto. লগত হিন্দী আকৌ lukin sin অলপ চলপ মানে কাৰো আৰু ক'লো। তাৰপিছত ngolu gate gílenyékubong. So guys, ngolu finally ngolu Karsang ukum dukpítobong, sé ané ringkato. বাহ, সেইটো কাৰ মাথাটো? সেইটো হৈছে ৰাৱণৰ মাথা। চাই লওক, ৰাৱণৰ মাথা। Supak kato ané ruyi so ekdom dhuniya. Ka tenmanol dungkan nu. Supak ngolu sob gíyé Karsang ukum. Guys, ngolu finally Karsang ukum ngolu gíyadak. Odokké supak nolum Karsang ukum sém dekhai biyé. Kato. So ngolu agot do lockdown-or homoyot so ngolu dungai. Odokké so okol dungai émmílo ngolu Arunachal lokké gílennangkula so ngolu ngolum so ara so léngka optangkopé. So lockdown ara do to appíngai katoipé. So, lok so ngolu so room ara sagot do lockdown-or bhitorot ami so ngolum létungai optangkopé, supak mokapla léta. Odokké lékato, dhuniya kangkanon ukumé. Photo gísalai. Odokké upor sok poribesh kato. Ekdom singong kokki hé sélate. Kato dhuniya. Ekdom sé Karsang ukum sé sabse kapodung. Sé kato. Upor upor sé. Oke, baire léla attarang tunabang na léta. So, guys, Karsang ukum talé sé dung ngolu. Oke, supak ngolu cycle rider bí lé baire lé bulu ané ring lé bí dupakka. Oke, supak hé ngo gíyal bonaila dung. Oke, so please, appíngém ludung, séko séko ngok video dém kala duji like, comment, share, oke subscribe pénam mitpan siyoka. So nolu kolopé ainé ainé video ém bomatíl gíyé. Odokké video dém skip bomapé kala dutoka. Oke supak ngolu sé kateré bong. Odokké sokké ngolu supak gíyé kubong, Karsang ukum sokké. Oke hé kato, aja kompita ko marang arasam kanggol popé. So, sé katok, upor sé ekdom dhuniya. Ekdom moja lagise, sai. So, sé bong, ngolukké Majuli sok botté bottén tani gípé émmílo hobul dudak. Ukum sokké ngolu gílendak kubong. Odok, so, bye bye. Gílendak kubong séla gate kato. Karsang ukum sém odokké bye bye, odokké tata. Lékoda édílo ríksuson lupílamang, so odokké appíngém ludung. So gílennang gílé kubong ngolu. Oke, baire lo cycle rider vlog bí dung, oke ngolu gílendak kubong solo. Let's go. So, talé gate kato. So, sai na boy. Odokké Karsang ukum bye bye. Odokké supak ngolu gídak kubong.